Zastanawiam się nad śmiesznym wstępem i nic nie mogę wymyślić. Po kapieroga. Super. Super, jeszcze sobie rozdupię kamerę. Moi drodzy, czy to dzisiaj test banana? Czy to test 4 bananów? Nie. Dzisiaj testujemy gejozę. Co to takiego, moi drodzy? Biedronkowe, Go Asia, smak Japonii, pierożki. Tak naprawdę nazywają się gyoza, ale ja powiedziałem gejoza, żeby było śmieszniej. Bo wiecie, geje są śmieszni, bo jest ich mniej jak hetero i tak się kojarzy. W każdym razie, sos sojowy gratis, Kikkoman, soy sos. Co my z tym będziemy robić? Oryginalny przepis japoński. Polecamy przygotowanie pierożków według tradycyjnej techniki, to znaczy smażenia i duszenia. Rozgrzać niewielkich rozmiarów patelnię teflonową. Wlać 1 łyżkę oleju, rozprawić równomiernie na patelni. Ułożyć w wianuszku pierożki płaską... Dobra. O stary! Dobrze, niewielkich rozmiarów patelnia teflonowa. Niestety ja mam tylko wielką patelnię teflonową, ale będziemy musieli z tym jakoś żyć. Ej, w ogóle dajcie znać w komentarzu, kto też ma zdupiony palnik i musi robić tak i potem tak. Ryzykanci. Miała być 1 łyżka oleju, ja tutaj mam taki miks olejów, tego sobie przy okazji wykorzystamy. Równomiernie rozprowadzimy. W ogóle słuchajcie, jak podobają wam się takie testy jedzenia, czy biedronkowego, czy innego, to dajcie znać, zostawcie łapę, napiszcie, możecie polecić jakieś jedzenie fajne do testowania, piszcie w komentarzach. W tym momencie, jak to się tam grzeje, dokonamy sobie unboxingu. To one tak wyglądają, zapakowane są w taką folię, bardzo elegancko. Tutaj mamy ten sosik. Nawet jak widać, nie musimy się posługiwać nożem, także idiotoodporne. Tak te pierożki się prezentują, całkiem apetycznie. Tak jak nas instruowano, układamy wianuszek płaską stroną do dołu. Tu mamy ten sos, ciekawe czy to w ogóle będzie zjadliwe. Wiecie, jednymi to się hop śląski nie naje, to od razu wdupcomy następne. Co ja się sam byda żurym. Dobra, jeszcze jeden pieróg. Hop musi umieć ogarnąć pieroga do porządku. Czy to nie wygląda majestatycznie? Taka ilość pierogów naraz. Tego, co pisali tutaj, teraz smażymy je przez około 2 minuty i potem wlewamy pół szklanki wody, następnie dusimy kolejne 4 minuty. Żeby nie było, wodę nawet z czajnika naleję. Jo, a gdy nie masz pieroga, to zjedz se twaroga, jak trwoga to do Boga. Kontrolujemy czas, jeszcze minuta. Teraz kipaczajcie. Trochę mi się porozlewało, ale dziur tam z tym. Niech się duszą. Kiedy duszę pieroga, ogarnia mnie trwoga i zaczyna mnie mocno w kolanie boleć noga. Dobra, zobejrzymy co to warte są te sosiwa. Boże, jak ja to uwielbiam. Dobra, muszę się mega streszczać, mam pół kreski baterii. Wydaje mi się, że ich czas, że tak powiem, nadszedł. Jak śmiesznie podskakują. No i moi drodzy, jak to się mówi, ram pam pam. No, wiecie co było dalej. Tada! No i co? Dokonujemy bezceremonialnej konsumpcji. Zobaczmy jak taki pieróg wygląda w przekroju. No, jak pieróg. Także generalnie spróbujmy. Weźmiemy sobie kawałek. Zatąkamy sobie w tym sosie sojowym. Bardzo delikatne. Bardzo takie cieniutkie, delikatne ciasto. Delikatny smak tego farszu. Ten sos nadaje fajną słoność. Naprawdę bardzo fajne jedzenie. Za parę złotych Biedra kolejny raz ratuje życie. Także dla samotnych mężczyzn, co nie mają baby i nie ma im kto zrobić, a chcą sobie coś zjeść takiego, to pierogi o fikuśnej nazwie gyoza. Czekam na wasze propozycje a propos kolejnych testów jakiegoś fajnego jedzenia. Widzimy się.